Selâm aleyküm, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 1330-ncı künü, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. 26 fevral davası boyunca daa bir Meclis azasını sorğudan keçirdiler. Qorçalayıcı tarafınıñ şaatı olaraq Enver Kurtiyev çıqışta bulundı. Bunen beraber, işğalciler mahkemesi advokat Edem Semedlâyev bergen şikâyetni qanaatlendirmegen. O, taqdim etilgen videoda qabaatlanğan Ali Asanov ya da diger kişi olğanını bilmek içün ekspertiza keçirmege talap etken edi. Он также показал, как и предыдущие свидетели, что массовых беспорядков не было, что наших подзащитных он не знает, там не видел. Члены Меджлиса никаких указаний людям не давали осуществлять какие-то массовые беспорядки, организовывать драки, прорываться в здание Верховной Рады. Заявил ходатайство о проведении портретной габитоскопической экспертизы моему подзащитному, так как в доказательство его вины следствие предоставило две видеозаписи, где якобы Али Асанов наносит удар потерпевшему Ивкину. Но ни опознание, ни экспертизы, что действительно на видеозаписи указан Али Асанов, следствие не провело. Судья отказал в данном ходатайстве, указав на то, что данная экспертиза не является обязательной для уголовных дел. Поэтому для нас, скорее всего, так и останется загадкой, кто же на этих видеозаписях, Али Асанов или похожее на него, на его лицо. Separatizmde qabaatlanğan Suleyman Kadırov öz qabaatını tanımay. Tünevin oña FSB idaresinde qabaatlav seslendirdiler. Kadırov aytqanına köre, Rusiye bütünligini bozmağa çağıruvlar yapmağan. Kefe regional meclisiniñ azasını içtimaiy ağ saifesinde Qırım Ukraina degen yazısı içün qabaatlaylar. Onıñ advokatınıñ fikirine köre, o da qabaatlı degil. Keliñ, şimdi onı diñleyik, soñ ise Suleyman Kadırovnen subetleşecekmiz. Те комментарии, которые следствие, как считает следствие, принадлежат Сулейману Кадырову, не содержат в себе призывов к чему-либо, в том числе к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Они содержат в себе одобрение, согласие с позицией, но призывов они в себе не содержат. Şimdi canlı bağımızda Kefeden Suleyman bey Kadırov. Suleyman ağa, selâm aleyküm, bizni eşitseñiz? Alo. Suleyman ağa, mına, şimdi eşittik, advokat ayta, sizge qabaatlanuv çıqarıldı, tünevin kördik videonı, demek FSB idaresine bardıñız. Siz özüñizni qabaatlı olaraq tanıysızmı? Biz ekimiz advokattan bardıq, çağırdı bizim Krımskoye upravleniye FSB Rossii po Respublike Krım i gorodu Sevastopoliya 18 oktyabrya 17 года предъявили обвинение. На вопрос следователя, признаю ли я себя виновным в данном преступлении, я сказал, что я себя виновным не признаю. Также мной было сказано то, что данная статья 280, часть 2, которая меня привлекает по уголовной ответственности, уже на протяжении исключительно состоит в том, что уголовное дело само было возбуждено более года назад, а это 7 октября 2015 года. С юридической точки зрения доказаны обоснованности обвинения, они весьма туманны. Прошли три экспертизы. Экспертиза лингвистическая, психолого-лингвистическая, психиатрическая экспертиза. И все экспертизы прекрасно дали, ну, в указании уже в конце выводах в данных экспертизах сказано о том, что оно не является призывом, а это является личным мнением человека, одобрение. Призывов к данному нету, поэтому нам непонятно следователя, но следствие настаивает на ознакомлении с материалами уголовного дела. И, значит, следующая процедура, что намечается следствием, это ознакомление всех наших троих адвокатов с материалами уголовного дела и передачи для утверждения обвинительного заключения прокурору и передачи в суд для рассмотрения по существу по статье 280, 280 часть 1. Suleyman ağa, bilgenimizge köre, sizni içtimaiy ağ saifesinde bir de bir yazı yapqanıñız içün qabaatlaylar. Mümkünmi aytmağa, ne vaqıt bu yazı yapılğan edi, bu siz paylaştıñız ya da öz fikiriñizi yazğan ediñiz, nasıl içtimaiy ağ ve nasıl malümat yerleştirgen ediñiz? Седьмого октября 2016 года был проведен у меня обыск в доме. В ходе обыска был изъят, изъят компьютер, ноутбук, телефоны. И якобы при изъятии обнаружили, что датированное 29 марта 2015 годом у меня в ноутбуке был видеосюжет некого Демьяна Демьянченко, который э, показывал батальон Крым э, и, и просил людей оказать им материальную и э, благотворительную помощь для защиты Украины. Якобы, со слов следователя, я где-то в июле дал комментарий под, этой, под этим видео. Только комментарий, это видео я не делал. А, данный комментарий, что Крым это Украина, и, э, и все, на этом все. Больше моих э, пояснений не было. А, только, только этим комментарием, этому видеосюжету, который не я делал, было возбуждено уголовное дело, и вот до сегодняшнего дня оно уже предъявлено обвинение, и будем ждать суда где-то в ноябре-декабре месяце. Suleyman ağa, sizcesine yazıñızda böyle bir çağıruv bar edimi, priziv, aytqanlarına köre, siz Rusiye bütünligini bozmağa çağıruv yapqansız. Bar edimi asılda? Siz Qırım Ukraina dep yazğansıñız. Согласно заключению лингвистической экспертизы и психолого-лингвистической экспертизы, в выводах данной экспертизы отсутствуют призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Bellimi endi bu dava, demek, toplanğan materiallar ne vaqıt mahkemege berilecek ve ne yerde baqılacaq? Qaysı mahkemede, qaysı şeerde? Значит, данное обращение и данные мои высказывания, якобы, которые они мне, мне предъявляют, они содержат одобрение, согласие, мнение, что, но призывов в них нету. Почему именно год спустя, 7, 7 октября прошлого года было возбуждено уголовное дело, сегодня уже 19 октября, до сегодняшнего дела не закончено. Видимо, что-то с уголовным делом у них не получается, они, видимо, решили как-то, либо что-то сделать так, чтобы меня признали виновным. Suleyman ağa, bu, mahke, bu mahkemede, mahkemede ne vaqıt baqılacaq? Определенное международное право, где не, наруша, не нарушается принцип высказывания мнений, на, на личное получение информации. Это все закреплено и в Конституции Российской Федерации, в части 1, части 4 статьи 29 Конституции. Каждому гарантируется свобода мысли и слова. И также это гарантируется Европейским Советом по правам человека. Suleyman ağa, nasıl qarar olacağını bekleysiz ve qısqadan mümkün olsa nasıl tahminler, nasıl qarar olacaq? Añlamadım. Nasıl qarar bekleysiñiz? Mahkeme demek yaqın vaqıtta olmaq kerek, nasıl qarar bekleysiñiz? Решение какое ожидаете? Añladım, añladım. Решение какое, такое, как... Biraz yarım eşittik mümkün olsa. Или решение, вот, значит, данная статья, это средней тяжести до 5 лет. Там есть и колонии поселения, и условное, как у Николы Семены, и также лишение свободы. Это будет определять суд. Угу. Çoq sağ oluñ, Suleyman ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün, Alla yardımcı olsun ve biz bu dava boyunca nezaret etecemiz daa. Çoq sağ oluñız. Yayınımıznı devam etemiz. OBSYEde yarımadada qırımtatarlarğa qarşı olğan basqılarnı muzakere ettiler. Anda Bağçasarayda yaqalanğan qırımtatarlarnıñ aqrabası iştirak etti. Konferentsiya musulmanlarğa qarşı ırq ayırımı qullanılğanına bağışlanğan edi. O, Avstriyada ötkerildi. Merasimge Avropadan tahminen yüz temsilci toplaştı. Sroki lişeniya svobody do dvadtsati let, vplot do pojiznnenogo, za psevdoterrorizm, kotorogo nikogda v Krımu ne bylo i segodnâ ego takje net. Mümine yaqalanğan Seyran Saliyevniñ ömür arqadaşı, o halqara konferentsiyada işğal olunğan Qırımda repressiyalar aqqında aytıp berdi. Onıñ aqayını sanki Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası bar dep terrorizmde qabaatlaylar. FSB olarnıñ evinde eki kere tintüv keçirdi. Evlerinde silâ qıdırğanlar, lâkin tek diniy kitaplarnı tapqanlar. Каждый obыск, каждая их облава, это проявление такого латентного инфантилизма, который далек от их же собственного законодательства, от международных конвенций и лоббируемых международных законов, и которые несут в себе цель устрашения народа, и этим самым они показывают, что они останавливаться в данном русле не собираются. İşğal başlağanından berli qırımtatarlarğa qarşı repressiyalar toqtatılmay. FSB hadimleri tintüvler keçirmek içün evlerge tañ atmazdan basıp kire, Kreml siyasetinen razı olmağan faallerni ve diniy alâmetleri boyunca yaqalaylar. Qorantası ve qırımtatar halqı rastkelgen basqı aqqında Mümine Saliyeva Avstriyada ötkerilgen musulmanlarğa nisbeten ırq ayırımı qullanğan konferentsiya iştirakçilerine aytıp berdi. Anda Avropanıñ çeşit köşelerinden yüzden ziyade temsilci iştirak etti, Rusiye vekilleri de bulundı, olar öz beyanatınen er kesni şaştırtqan. Со стороны этого представителя было сказано, что таких вообще крымских татар нужно лишать там вообще возможности выезжать в страны Евросоюза, не давать им визы. Mabüslerniñ soy-sopları aytqanına köre, ekstremizm ve terrorizm maddeleri boyunca taqiplar şimdi er bir qırımtatarlarnıñ problemasıdır. Сделали посыл, так скажем, всему международному сообществу относительно немедленного реагирования на на данное положение крымско-татарского народа и всю дискриминацию и репрессию в отношении него. İşğalniñ üç yarım yılı devamında elliden ziyade insan yaqalandı, yüzden ziyade bala babasız qaldı. Halqara konferentsiyasında yaqalanğanlarnıñ aqrabası Qırımda olğan basqılar halqara cemiyetiniñ diqqatını celp etmege istedi. Elvina Seydbulayeva, Gülsum Halilova ve İslâm Pinka, Zaman, ATR. İşğalciler raatlıq künleri Qırımda ötkerilgen bir kişilik narazılıqlarnıñ teşkilâtçılarını qıdırmağa devam ete. Bugün polis hadimleri Qarasuvbazar sakinini sorğuğa davet etken. O, raatlıq künü qırımtatarlarğa qarşı repressiyalar toqtatılması talabınen yazılı şiarnen bir kişilik narazılıq keçirgenini ayttı. O, polis bölüginde ne içün çıqqanını da añlatqan. Вызвало подозрение, то, что так много людей в одно и то же время вышло на одиночные пикеты, на одну и ту же трассу, так скажем. Я когда сказал э, то, что я какое отношение имею к тем, которые стояли с одиночными пикетами, исходя из их слов, э, они сказали, это подозрительно, и мы пытаемся узнать, в чем же на самом деле э, проблема. Когда у меня спросили повод, причину моего выхода, я объяснил э, насчет задержаний, массовых задержаний э, мусульман Крыма, э, Рената Параламова, Сирана Салиева, Ахтема Чийгоза, то, что э, дали срок. Я, я объяснил то, что считаю это неправомочным, необоснованным, противоречащим э, в первую очередь э, законам Российской Федерации. Ноту протеста, которую я высказал, я надеюсь, то, что она принесет пользу как мусульманам, так и э, даст понять органам правопорядка, то, что так поступать нельзя, и все должно быть в рамках закона. Если человек действительно представляет опасность для общества, у него есть оружие и тому подобное, то на это имеют они право. Если же человек нигде не был э, замечен в нарушении законодательства Российской Федерации, то, естественно, он не подпадает ни под какую статью, и не, не надо э, шить ему, так скажем, дела и вешать ярлыки террористы и экстремисты. 20 лет мы не были ни экстремистами, ни террористами. А теперь вдруг такое ощущение, как будто э, повсеместно одни террористы и экстремисты. Qırım prokuraturası yarımada parlamentiniñ eki deputatına qarşı devlet hainliginde şeklenüv çıqaracaq. Yevgeniy Mihaylov ve Aleksandr Batalin dava malümatlarını ögrenmeli ve iza etmeleri içün Kiyevge davet etilecek. Ekisi de işğalge qol tutqan edi. Yevgeniy Mihaylov Qırımnıñ işğalciler şurasınıñ deputatı oldı. Aleksandr Batalin, Qırım Yuqarı Şurasınıñ sabıq deputatı, Ukraina Qaramanı unvanına nail olıp, o, sözde Qırım Cumhuriyeti Cemaat palatasınıñ azası oldı. Повідомляємо, що у вказаному кримінальному провадженні зібрані усі необхідні докази для складання обвинувального акту. Harkovda yol qazasınıñ sebepçisi olğan aydavcı eki ayğa apiske alındı. 20 yaşında olğan Yelena Zaytsevanı on yılğa qadar azatlıqtan marum ete bileler. Tünevin aqşam şeer merkezinde yasaq olunğan çıraqqa ketken Lexus arabası diger arabanen çatıştı. Devirilgen soñ o, qaldırımğa çıqıp, insanlarnı bastı. Bu beş insannıñ ayatını alğan facianıñ birinci kadrleri. Bu qaza Harkov şeeriniñ merkeziy yol çatışmasında oldı. 20 yaşında olğanı Lexus maşinasınıñ aydavcısı svetofornıñ qırmızı tüsüne toqtamayıp, küçnen Volkswagen maşinasına urundı. Lexus piyadeler keçüvine atılıp, insanlarnı qaqıştırdı. Skrip şin, koles i eto vsё skrejet metala. I ya prosto ponimаю, çto çto-to mne letit prosto v litso. I potom uje ya prosıpayus, menya drug podnimaet, on govorit, çto gospodi, çto s toboy? I ya prosto ponimаю, çto mne priletelo kusok metala vot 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 realno v litso. Qaza olğan soñ internet ağlarda bir kereden Lexus maşna aydavcısınıñ foto ve aydavcı vesiqalarınıñ fotoresimi peyda oldı. Malüm olğanı kibi, bu aydavcı Yelena Zaytseva. O, Harkov universitetiniñ studenti ve yerli iş adamınıñ qızı ola. Zaytseva eki yıl aydavcı tecribe devamında yol qaidelerini bozğanı içün eñ azı altı kere para cezasını alğan edi. Bu yol qazası olğan soñ Zaytsevanı yaqaladılar. Polis hadimleri oña eki ayğa apis vaqtını kibi qararını azırlay. Qazağa oğrağan diger maşnanıñ aydavcısı ise bu işte şaat olaraq keçe. Відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті 286 Порушення правил безпеки дорожнього руху, що повлекло загибель двох або більше людей. Bu yol qazası neticesinde beş insan elâk oldı, dört insan, olarnıñ arasında yüklü qadın, şimdi ağır alda hastahanede bulunalar. Это три женщины, один мужчина. Все имеют сочетанные травмы, это повреждения головы, в том числе головного мозга, грудной клетки, брюшной полости и скелетную травму. Двое из них в тяжелейшем состоянии, в тяжелом, двое в состоянии ближе к средней тяжести. Bu yol qazası olğan yerine sabahtan şeer sakinleri çıraqlar ve güllerini ketireler. Olarnı insanlar elâk olğan yerge qoyalar. Riyana Aliyeva, Zaman, ATR. Tibbiyet reforması deputatlardan toqunmamazlıq statusı alınması qanunına deputatlar qol tuttı, saylavlarnen bağlı qanun leyhası ise keçmedi. Üçünci kün devamında Rada ögünde narazılıq köstergenler bugünki toplaşuvğa ümüt besley ediler. Sabadan deputatlar tibbiy reformanı muzakere eteler. Söz bergen kibi, teneffüske qadar onı yekünlediler. Komitet napolyağaye na tomu, şço v çinnій redaktsiyi danogo zakonoproyektu tse ye po suti mehanizm realizatsiyi Konstitutsiyi Ukrayini pro bezoplатnu dlâ lüdey i oplatnu storoni derjavi mediçnu dopomogu. Üç kün muzakere etilüvinden ve 900 tüzetüvlerden soñ devlet tarafından tibbiy yardım ve ilâclarnıñ berilüviniñ garantiyası boyunca çoqusı sesini berdi. Bu qanun tedaviylemek içün halqara protokollarını kirgize, maliyeniñ şeklini deñiştire, sigorta, tibbiyet ve ekimlerniñ işi boyunca tölenüviniñ deñiştirüvini kirgize. Bundan da ğayrı, bu qanun boyunca devlette içtimaiy tibbiy sigorta olacaq. Bu reforma ukrainliler içün tölemeli olacaq, amma qanunnıñ müellifleri öyle saymaylar. Скажу, настрій бойовий, бо це лише старт. Нам тепер треба імплементувати ті нові форми оплати. Ми дуже багато вже напрацювали нормативні акти. Вони вже готові, але ми чекаємо, щоб нам надали старт, щоб проголосували в Верховній Раді. А я хочу подякувати народним депутатам, що вони почули не Міністерство охорони здоров'я, а громадян. Бо громадяни вимагають медичну реформу, і ми будемо втілювати цілою силою. Deputatlar toqunmamazlıq statusı alınması boyunca qanunnı muzakere etmege aşıqtılar. Bu qanunnı qaparcılıqqa qarşı olğan meydan talap ete. İnsanlar Yuqarı Şurasınıñ binası yanında nevbette turalar. Qanun alınmasa, çatışmalar olması lâzim. Kün tertipte eki qanun proyekti. Bir danesi prezidentiniñ. O, deputatlar toqunmamızlıq statusı alınmasını yigirminci senesinde berecek. Ekincisi ise deputatlardan. Olar bu qanun işlemege başlağan soñ toqunmamızlıqtan vazgeçmege azır olğanını bildire. Bütün bu vesiqalar Esas qanunğa deñişmelerni kirsete. Onıñ içün Şura olarnı episini Esas qanun boyunca mahkemege yolladı. Parlamentke olar kelecek seneniñ fevral ayından evel kelmezler. Колеги, вітаю вас, вітаю тих людей, які зараз на Майдані. Як ми і обіцяли, що ми поставимо це на голосування і приймемо позитивне рішення, парламент продемонстрував здатність бути в діалозі з суспільством і показав готовність до зняття депутатської недоторканності. Я вітаю усіх народних депутатів з тим важким, але відповідальним рішенням. Вітаю, колеги! Слава Україні! Я проголосував за обидва законопроекти для того, щоб їх направити в Конституційний суд і щоб українці побачили, що те, що зараз відбувається в сесійній залі, це маніпуляції. Чому я зараз поясню? Тому що згідно от, висновку Венеціанської комісії, це Європейська комісія з демократії та права, яке було зроблене ще 19 червня 2015 року. Нам відомо про негативне відношення, про зняття депутатської недоторканності з парламентських діячів в Україні. Ми половину шляху вже пройшли. Далі треба лише два голосування парламенту і підпис президента. На це може знадобитися десь півроку, максимум 7 місяців. Тобто через 7 місяців ми будемо мати недоторканність депутатів, яка буде значно звужена. І це те, що обіцяли ми виборцям перед виборами. Saylavlar boyunca qanunnıñ deñişmeleri, proportsional sisteması ve açıq cedvellerniñ kirsetilüvi kibi qanunnıñ talap etilüvi alınmadı. Bu üç proyektlerden bir de biri seslerniñ kerekli miqdarını almadı. Oksana Gutsıl, Roman Spiridonov, Eldar İsmatov, Riana Aliyeva, Zaman, ATR. Ukraina bayrağı ile demokratiya içün Çehiya ve dünyadaki populizmge qarşı Çehiya faalleri parlament saylavları arfesinde avtoyürüş başlattılar. Faaller Çehiya prezidenti Miloş Zeman Qırımnı Rusiyege satmaq teklifini tenqit ete. Aktsiya teşkilâtçıları Zemannen beraber Putin, Erdoğan ve Trampnı tenqit etip, olarnı demokratiyanı yoq etken tırtır dep adlandıralar. Avtoyürüş oktâbrniñ 21-ne qadar devam etecek. У нас есть флаг Украины, потому что очень важно, чтобы Украина победила в этой схватке с Россией, чтобы ваша страна остановила захват своей территории. Ведь если Украину оставят одну, и она не справится, мы будем следующими. Bu noqtada yayınımız soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.